Hello, hello, mga taga-raya. For today's video, ngadi kita ha pinagmamalaki han San Jose, ngan dara sama an sisiring na Panaugan Rapid. So, here. So, let's go. So, asya ini an agian ngadto ha sinisiring nga rapid han San Jose, Gandara, Samar. So, yan. Kita na kita an rapid, an sinisiring na rapid. So, pwede na ngay-an pariguan ngadi an amon salog. Kita kay ito, oh. Pwede na pariguan. So, karag niya pamarigo, mag-relax ngadi kan didi han pinagmamalaki han Gandara an rapid. Pwede ka mag-bonding, magbulog-bulog. May-ada man, actually, may-ada didi papilitihan nga mga salbabida, an karag niya adventure. So, yan. Ngadi kita sisiring han bul-ogan. So, ayan. Kari na kita ha kasugan. Pero medyo madalunot diha kaya kay sige an uran. Yana la nagliaw, pero pwede na hiya pariguan. See? Ayan. An amon pinagmamalaki nga salog. May naglalaba. Ayan. Pwede ka mag-rapid ngada pa dito ha igbaw, tikadi. Promise, mag-enjoy ka. So, ayan. An view han Rapid San Jose. So, ayan, kung karuyag niyo mga challenges, so, adi, mag-enjoy kami didi, pasyada la kami didi han rapid, Gandara, Samar. Pero kung karuyag la niyo han relax ngan enjoy, pwede la didi. So, mag-enjoy kami didi, pasyada na kami didi han rapid Gandara, Samar. See? Bye.